Tervist, head ühistegevuse pooltunni vaatajad. Käimas on teine ühistegevuse pooltund. Ma loodan, et nädal aega tagasi toimunud saade, esimene saade, ei hirmutanud vaatajad ära oma võib-olla et natukene akadeemilise esitusega. Kuid nüüd on plaanis edasi minna meil rohkem nii-öelda rahvalikumalt ja stuudios on täna jällegi Tartu Hoiu-laenu ühistu juhatuse liikmed Andro Roos, Erki Pisuke ja Märt Riiner ning teemaks on Eesti vekslid. Mis asjad need on? Võib-olla Erki Pisuke selgitad. Nii, veksli puhul on tegemist ühistu oma rahaga. Veksli mõte, kui see on tekis Tartu Hoiu-laenu ühistul, siis kui me avastasime, et liikmeid või soovisime liikmeid suunata suuremale koostööle. Ehk siis hoiulaenu ühistu puhul on, võib nagu nimigi eeldab, võib jaotada liikmeid nii hoiustajateks, laenajateks, kuid samamoodi võib neid ka jaotada ettevõtjateks ja tarbijateks. Kuid ometigi nad nagu ühistegevus ette näeb, piisaval määral omavahel koostööd ei teinud. See tähendab seda, et tarbijad polnud teadlikult teistest kaasliikmetest, kes on ettevõtjad. Ja sellest ütleme, tagapõhjast ongi sündinud veksli mõte, et suunata ühte liiget teise liikme juurde. Aga ma küsiksin nagu selles mõttes vahel, et veksli peale on kirjutatud Tartu Hoiu-laenu ühistu Eesti veksel. Et kas ei või tekida nagu seda küsimust, et see on nagu Tartu Hoiu-laenu ühistu projekt või nagu, kuidas seda nagu suhestada, et kas tegemist on Eestit hõlmava projektiga või on ainult kitsalt nüüd Tartu Hoiu-laenu ühistu tegevuse raames see veksel rakendatab? Tegemist on üle-eestilise projektiga, samamoodi nagu Tartu Hoiu-laenu ühistu puhul on tegemist üle-eestilise ettevõtmisega, ehk siis tegemist on avatud organisatsiooniga, kuhu inimesed saavad liituda ja ühistu Eesti veksli puhul täpselt samamoodi on partnerite nimekirja avatud. Iga ettevõtja, kes tunneb, et ta võiks ja veksliringlusesse panustada oma siis kaupu või teenuseid pakkudes, saab liituda. Kui ma vahele võin öelda, siis tegelikult ongi niimoodi, et näiteks Tartu Hoiu-laenu ühistu üks liige on Lõunakeskuse Taluturg, mitte tulundusühing Maitsev Eesti, keda me tõenäoliselt ka siin ühistegevuse pooltunnis saame kajastada ja nüüd on asutatud ka Pärnus tegutsema hakkav selle sama mittetulundusühingu Maitsev Lõuna-Eesti egiidi all tulundusühistu Taluturg, mis ka Tartu Hoiu-laenu ühistu liikmena aksepteerib neid samasid veksleid, aga tegelikult printsiip oleks ju rakendatav ka näiteks teistes ühistutes, kui me võtame tarbet ühistud, kes ka võtaksid näiteks vekslid kasutusele või võtame mingid põllumajandusühistud või asjad, et tegelikult see ju ei pea olema ainult kitsalt nüüd Tartu Hoiu-laenu ühistu raames see tegevus. Kindlasti mitte. Ja võib-olla siin ka televaatajal tekib küsimus, et mis see veksli mõte siis veel või see majanduslik mõte on, et miks ja kuidas see igapäevane praktiline töökorraldus on. Et Märt, võib-olla soovid seda tutvustada. Eesti veksel on siis selline tõesti maksevahend, kus liikmed omavahel saavad arveldada. Ja see liige või see inimene, kes ostab veksli, ta ostab selle sooduskursiga. Ta ostab selle 10% soodsamalt, selle samase 10 veksli ta saab 9 euroga. Ja nüüd, kui ta läheb kuhugi partneri juurde, kes need veksleid aksepteerib, siis ta saab maksta kaupa teest üks ühele. See tähendab, et selle samase 10-sega ta ostab kaupa 10 euro eest, mitte enam 9 euro eest. Nüüd sellel samal kaupmehel, kes seda vekslit saab, ka temal endal on võimalus sellega minna kuskile oma materjali hankima. Kas ta läheb siis kellegi partneri juurde, kes neid vastu võtab, või teine variant on see, et ta vahetab need eurode vastu tagasi, aga küll siis juba 15%-se kursiga. No aga nüüd võibki küsida nagu tegelikult seda asja, vähemalt skeptik,
et kas siis selle asja mõte ongi siis see, et ühistu teenib vahelt 15% kasumit, et selle jaoks need vekslid ringlevadki, et ühistu ootab, et veksli kasutaja tuleb vahetab need esimesel võimalusel ühistu kontoris eurode vastu ümber ja kaotab sealt 15%. Et kas see on kasumi teenimise objekt? See ei ole meile kasumi teenimise objekt, vaid see on nii nagu öeldud oma liikmete, hoiulaenu ühistu liikmete ja nende partnerite vaheline maksevahend, mis tähendab, et nemad ühelt poolt saavad omale kliente juurde, kes nüüd hakkavad tarbima ja selle läbi kiirendada oma teenuste müüki, mida nad ilma selleta ei oleks pruuginud saada. Meie eesmärk ei ole kindlasti neid tagasi vahetada 15% kursiga, vaid see on tõesti äärmine abinõu, kui ma ei usu, et ükski ettevõtte tahaks kaotada 15% oma teenustest niisama ja nad ei ole ilmselt ka sellega nõus, vaid nende huvi on ka seda ise tarbida, et seda vaheltkasu või seda vaheltkahju just ei tuleks. Seega siis põhimõtteliselt tarbijakasu on nagu selge, et on võimalik osta 10%-lise soodustusega veksel, see tähendab, et näiteks see sama konkreetne 10 veksel on võimalik Tartu hoiulaenuühistu kontoritest osta 9 euro eest, aga kui liige läheb nüüd siis tarbijana kaasliikmete ettevõtetesse äridesse, et siis nagu kasutada seda täpselt samamoodi nagu ta kasutaks 10 eurolist. Ehk siis saab kaasliikme juures kaupa tarbides kätte selle kauba lõppkokkuvõttes siis 10% soodsamalt. Aga Erki Pisuke, see viiene veksel näiteks või need vekslid, mis sinu ees siin laua peal on, et Märt rääkis ära siin selle, et kuidas tarbiv liige saab kasu vekslite kasutamisest. No see on selge, see on suunatud nagu tegelikult inimese soovile saada midagi odavamalt ja seda odavamalt võimalust peab talle siis pakkuma see kaasliige. Aga milline oleks see ettevõtja huvi üldse kasutada? Võtta vastu näiteks see viiene veksel. Ettevõtja huvi on kliendid. Iga ettevõtja on huvitatud sellest, et tema teenuseid või tooteid tarbitaks. Ja ühistu puhul on igati loogiline, et mida paremini läheb tema liikmel, mida paremini läheb antud juhul ettevõtjal, seda paremini läheb tal ka ühistul, sellepärast, et kas ta on siis parem laenumaksja ühistule või siis suurem hoiustaja. Kumb variant? Tegelikult ma selle 15% juurde, mis tagasi vahetamisel see kurs tekib, mina võtakski seda osalt ühest küljest kui reklaamikulu, sest on ju ühistu tegelikuses ka täiendav reklaamikanal sellele partnerile, sellepärast, et ühistu on välja kuulutanud näiteks kas oma kodulehel, et sealt saab osta ja liige on motiveeritud seetõttu sinna minema. Et võib küll öelda jah, et see 15% sõltuvalt äridest, et mõned ärid saavad seda lubada. Ma julgeks isegi väita, et enamus ärisid tegutsevad meil täna Eestis sellise marginaaliga, kus 15% pole väga tuntav äraandmine. Aga ka teise lahendusena see variant, kus veksleid on võimalus edasi kasutada ettevõtjal, on temale kõige sobivam. Et ühesõnaga ta ei tule mitte tagasi vahetama need veksleid Tartu hoiulaenuühistusse, vaid ostab teise kaasliikme käest klientidelt saadud vekslitest endale vajaliku kaupa või teenust või sisendit. Just, ma toon näite, et näiteks jutuks oli taluturg, kus saab vekslitest osta. Näiteks ongi ja teine liige on meil, kes on ka Lõunakeskuse juures, on autoremondi töökoda. Et kui see autoremondi töökoda, tema esindaja läheb näiteks vekslite eest, mis on temale toodud siis remondiarvete eest, asumisest, et soovib endale osta mingile firma peole või kuhugile soovib osta näiteks süüa, siis ei pea ta
et neid veksleid minema tagasi vahetama, vaid saab ta nende samade vekslitest näiteks taluturust tarbida. Et mida rohkem ju see veksel liigub, seda kasulikum on ja seda kasulikum on ka tegelikult ühistule. Sellepärast, et sellel ajal ju, kui need eurod on ühistu jaoks kokku kogutud, sellel ajal, kui inimesed veksleid ostavad, on see raha ju kasutatav teistele ühistu liikmetele väga madala intressiga laenud andmiseks. Võime tänastes mastaapides rääkida võibolla, et see mõju, ütleme, selle üldlaenu intressile veel ei ole tuntav, aga kui ühistu veksliringlus näiteks on 10-100 või isegi mitusada protsenti suurem, siis on need raha summad ka juba päris märkimisväärsed. Ja Andro, sina finantsjuhina kindlasti oskad paremini seletada, kuidas sealt täiendav liikmete kasu võiks tulla. No jah, et kui televaataja suudab ette kujutada, et kui minu käes on praegu see 10 veksel, et siin on näiteks veel 3 või 4 või 5 või 6, mis iganes arv nulle taga, no näiteks 3 nulli, siis oleks tegemist 10 000 veksliga. Kui on 10 000 vekslit antud ringlusse, no siis on Tartu Hoiu-laenu ühistu kassasse kogunenud näiteks 9000 eurot ja see 9000 eurot tegelikult Tartu Hoiu-laenu ühistu jaoks nii kaua, kuni see veksel, need 10 000 vekslit ringlevad siis kaasliikmete käest kaupade teenust ostmisel, omavahel kauba ja teenuste vahetusel, on see raha, see reserv 9000 eurot Tartu Hoiu-laenu ühistu käes, sisuliselt on see null intressiga laenuressurss, selle raha hind on sisuliselt null ja Tartu Hoiu-laenu ühistu ühistulise ettevõttena saab välja laenata siis selle ressursi no, väga nulli lähedase intressiga. Nii et tegelikult see on ka asja no, laiem mõte, kuna asja mõte ju ei ole see 15% või see, et me liikmed seda tagasi vahetavad eurodeks, vaid asja mõte just nimelt ongi see, et liikmed samal ajal, kui nad oma vahel kauputeenused vahetavad vekslite eest, on jätnud ühistusse reservi raha ja see raha läheb siis nende tootlike tegevuste rahastamiseks väga väikeste tasudega, nii et tegelikult liige saab ise ennast sellega aidata. Siin võib kohe tekida küsimus, et kas siis vekslid on katteta, et kuidas on tagatud see, et kui ühel päeval liige tahab seda raha tagasi vahetada, vekslid rahaks tagasi vahetada, et see raha ühistul olemas on? No Tartu Hoiu-laenu ühistu hoiab ju nagu nii reserve, mis on 15% kaasatud hoiuste mahust ja pealegi need rahad, mis on välja laenatud, need on laenatud ju tagatisega. Nii et tegelikult ma ütleksin seda, et veksel maksevahendina no, kindlasti on reaalsemate ja otsestemate tagatistega kui tegelikult ükskõik milline tänane no, valuuta. Aga tegelikult võibolla ei olegi mõte, et pikalt stuudios siin seda akadeemilist diskussiooni pidada. Esmane sissejuhatus on antud. Võibolla Märt Riiner veel korra annab ülevaate sellest, et kas nüüd see veksel on mingisugune Eesti oma leiutis või on kuskil mujal siuksed asju rakendatud. Et kuidas sellega on? Jah, et selline alternatiivne maksevahend ei ole ju tegelikult midagi uut. Me võime võtta seda kas või näiteks kinkikaardina, mis on väga paljudes ettevõtetes kasutusel. See toimib põhimõtteliselt sama põhimõttega, et see kinkikaart ostetakse näiteks soodushinnaga ja seda saab siis tarbida teatud kohtades. Kinkikaardi ja veksli vahe on esmajoones see, et esiteks seda saab ka mujal kasutada ja need samad ettevõtted, need üldjuhul kasutavad teda ka mujal. Lisaks on veksel tagatud teistmoodi, ta on tagatud just nii nagu Andrusin kõneles. Ja kui kinkikaardi vaadata, siis kinkikaardil on ainukene tagatis võibolla see sama ettevõte. Sellist alternatiivset maksevahendit kasutatakse mujal maailmas just eelkõige kogukondlikult. Võtame kas või näiteks Saksamaa, kus
kohalikes kogukondades kasutatakse sellist maksevahendit, ta ei ole küll Eesti veksel kahjuks, aga ta on üks kõik, no mis nimega ta seal on. No alternatiivraha või regionaalraha või? Jah, regionaalraha ja ta toimib põhimõtteliselt sama põhimõttega. Tema eesmärk on see, et mitte lasta liikuda raha kogukonnast välja, et see jätta kogukonda ringlema ja lõpetada siis see raha väljapool, mis seda kogukonda nõrgestab. No muide tegelikult ega kõik Eesti tarbijad, kes on mingisuguses pudelis jooki ostnud või noh, peaaegu kõik ilmselt, on kokku puutunud selliste asjadega nagu Taara tšekid, kus ka tegelikult viid automaati oma Taara ja saad vastu sealt triipkoodiga tšeki ja sellega lähed siis lähimas supermarketisse ja kasutad seda maksevahendina täpselt nii, nagu sa kasutad eurot. Nii et see on siis nii-öelda selle pudeli tootjate kogukonna või joogitootjate kogukonna selline alternatiivne maksevahend. Aga nüüd oleks tõesti ülimaeg minna ja tutvuda mõne ettevõtjaga, kes juba kasutab Eesti vekslit selleks, et ka televaataja saaks paremat ülevaadet. Loomulikult see vekslite teema on niivõrd lai teema, see ei ole ainult, nagu öeldud, Tartu hoiulaenühistu keskne ja kindlasti ei ole see mitte ainult paari ettevõtte keskne, see dünaamiliselt areneb, kasvab. Ma arvan, et me ühistegevuse pooltunni raames ka jooksvalt anname ülevaated sellest, kus saab kasutada veksleid, miks see hea on, millised on arengud, aga seekord siis vaatamiseks ja kuulamiseks, mõtlemiseks kaks kohta. Kõige esimesena seadis ühistegevuse pooltund sammud Tartu kesklinnas asuvasse kiirtoidurestorani, mis kannab nime Fupa Meals. Vestlesime ettevõtte juhataja Eevi Heidega ning küsisime temalt, milliseid roogasid tema juhitav toidukoht klientidele pakub, kaua on tegutsenud ning kust sai idee alguse. Meie ettevõtte tegutseb kiirtoitlustamisega. Pakume soojatoite ja võileibasid, täidetud võileibasid nii kohapeal söömiseks kui ka kaasavõtmiseks. Meie ettevõtte on tegutsenud üks aasta, eelmise aasta augustist. See idee sai alguse Tallinna jõuluturust paar aastat tagasi, kus me hakkasime pakkuma saksa praevorste, kuigi saksa retsepti järgi, aga kohapeal valmistatud. Ja kuna need vorstid olid hästi populaarsed, siis tekis idee ka statsionaarses kohas neid pakkuma hakata. Ettevõtte juhataja Eevi Heide sõnul on Eesti tarbija Fupa Mealsi pakutavad road hästi vastu võtnud. Tullakse, uudistatakse, proovitakse alternatiivega mujal, kuid siis pöördutakse siiski Fupa pakutava juurde tagasi. Fupa Mealsi kiirtoidurestorani eeliseks peavad tarbijad tooraine kodumaist päritolu ning mitmekesist ja maitsvat menüüvalikut. Ühistegevuse pooltunni reporter Märt Riiner tundis ka huvi, kas ja millist rolli näeb ühistegevusel kodumaise kiirtoidukoha eestvedaja. Ühistegevuse ajalugu on küllaltki pikk Eestis ja see, et nüüd on uuesti see hoogustunud on igati tere tulnud ja mina ja meie firma hindab seda väga positiivselt. Veel tundis Märt Riiner huvi, kas ja kui aktiivselt on käivitunud Fupas Eesti vekslitega tasumine, milles näeb toidukoha juhataja puudujääke ning millises suunas peaks veksliringlus arenema? Tagasiside on positiivne, aga võiks olla neid liikmeid ikkagi rohkem, milles ma ka usun, et see ring laieneb pidevalt. Tunneme puudust, näiteks me tarnime oma toorainet Tartu turust ja tunneme puudust just lihamüüjate ringi kaasamisest. Järgmisena seadis ühistegevuse pooltunni võttegrupp sammud Tartu turu suunas, et küsitleda turukauplejast ühistegelast Anneli Tiiski. Alustuseks uuris Märt Riiner, mida Anneli Tiisk müüb ning kellele. Miks te alustasite sellise tegevusega? Me kunagi kasvatasin ise suurelt ja siis ma hakkasin müüma oma kasvatatud produkte, aga
hiljem ma hakkasin, kuna me müüsime maja maha ja kasvatus lakkas, siis me hakkasin kokku ostma ja müüma, et jäi nagu hingese. Kas selline tegevus on siis ära elatanud teid või kuidas teil on läinud? No siis, vaadake mind, et ma olen üsna heal järjel. Ei ole viga midagi. Mis te arvate ühistegevusest Eestis ja kas ettevõtted peaksid koos tegutsema või inimesed üldse koos tegutsema? Ja juba selle nimel, et raha jääks Eestis, nagu tekitada seda kaubaringlust ja raharinglust Eesti siseselt, et keegi, nagu need tootjad jõuaks kuskile omadega, et nad ei hääbuks. Kas olete ka ise mõne ühistu liige? Jaa, ma olen Tartu Hoiu- ja Laenuühistu liige. Miks te liitusite Tartu Hoiu- ja Laenuühistuga? See tundus huvitav ja ma olen leidnud, et ma olen saanud päris palju huvitavaid kliente, isegi Tallinnast tullakse. Nemad on alati, see kontingent on väga hea ostjaskond, kellel ma olen saanud juurde. Et ma olen rahul. Kas te kasutate ka mõnda Tartu Hoiu-laenu ühistu teenust? Ja. Mida täpsemalt? Jah, olen võtnud laenu Tartu Hoiu-laenu ühistust, et arendada oma tegevust. See oli küll pisike, aga siiski olen kasutanud, jah. Kas te olete liitunud ka Eesti veksliringlusega? Jah. Kuidas teil on läinud? Algusasi, et mitte eriti veel, aga näiteks Tartu Hoiu laenuühistu juhtkond käib minu juures ostmas. Ma olen nende pereliikmetega väga rahul, et nad on taimetoitlased ja nad ostavad alati suurel hulgal ja väga head sõbralikud suhted on nendega. Kas tunnete ka puudust mõnest ettevõttest, näiteks kus te ise saaksite kasutada Eesti veksleid või olete rahul senise ringiga? Ma tahaksin niimoodi, et ma lähen juuksurisse ja ma saan seal näiteks maksta vekslitega. Ja et ma, näiteks et igal pool, et ma ei jääks nad mul pihku seisma. Meil on üks selline, Tartu Hoiu-laenuühistus on üks selline liige, Better Food OÜ, kes tunneb puudust lihakaupadest. Kas näiteks teil oleks võimalus pakkuda talle lihakaupasid? Ei. Te ei tegele sellega? Ei. Mm-hmm. Aga näiteks toiduviljasid, kui ta soovib suuremas koguses osta, kas oleks võimalik ka teha näiteks mingit soodustust? Absoluutselt. Ma olen alati turg on kauplemise kohta, alati olen nõus sellega. Miks te oleksite nõus midagi sellist tegema? Sellepärast, et turg on üldiselt suvi läbi olnud väga loid, et väga hea, kui aktiviseerub midagi toimub. Lihtsalt selle nimel juba tasub pingutada. Lisaks juurviljade müügile tegeleb Anneli Tiisk ka väärtusliku suitsukala müügiga. Eranditult on tegemist kohaliku Eesti kaluri püütud kalaga. Ostma on oodatud nii kõik kalasõbrad kui kohalikud restoranid, kes oma kundedele kalaroogi pakuvad. Kaasühistegelastele lubab Anneli Tiisk teha kindlasti soodustust, et edendada ühist hüve. Eriti on oodatud maksmine Eesti vekslitega. Loodan, et nähtud klipid aitasid kaasa veksli ringluse mõistmisel. Võib-olla on tekinud üha küsimus, et kas need on niisama printeris välja lastud paperitükid. Ma võin neile vastata eitavalt, et tegemist on spetsiaalse turvatrükiga, millel on ka tavalistel rahadel olemasolevad turvaelementid. Näiteks on tegemist spetsiaalse paperiga, mis uue valguses, kus on sees spetsiaalsed turvakiud. Sellel on olemas hologramm, sellel on olemas vastav triipkood. Ja lisaks veel on olemas ka sellised asjad, millest ma teile kõik ei räägi, aga see on võib-olla nendele vastuseks, kes kahtlevad siis veksli turvalisuses. Ma arvan, et kui siin saate alguses sai võrreldud vekslit ka kui soodus ja kinkekaardiga, siis julgen küll arvata, et see on üks Eesti kõige turvalisem kinkekaart. Tänaseks saateks kõik.
Soovin teile veel kord meelde tuletada 12. oktoobril toimuvad ühistegevuskonverentsi Eesti Maaülikoolis, mis algab 10.15. Järgmises ühistusaates keskendumegi rahvusvahelisele ühistegevuspäevale. Sealjuures on plaanis intervjuu Maaülikooli õppejõu Jaan Leetsaarega ja ka ülevaade toimunud konverentsist. Nii et kohtumiseni!